Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче сарӑмсӑр пуҫ хунӑ салтак 80 ҫул иртсен мӗнпур тӑванне пӗрлештерчӗ. Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш масарӗнче Григорий Тихонов ячӗпе мӑшӑрӗ ҫумӗнче асӑну вырӑнӗ уҫрӗҫ. Асаттепе асаннен тӑватӑ ача пулнӑ, тӑватӑ ачан аслӑ ачисем памятнике уҫаҫҫӗ. Александр Григорьев ҫывӑх тӑванӗсемпе пӗрле аслашшӗпе асламӑшне асӑнса лартнӑ палӑка уҫать. Пӗр енчен ҫак самант пуриншӗн те хаваслӑ, тепӗр енчен хурлӑхлӑ пулӑм. Ҫак куна вӗсем сакӑр теҫетке ҫул кӗтнӗ. Пирӗн асатте вӑрҫӑра вилнӗ, вӑл ҫухалнӑ тесе каланӑ. Ӑҫта ҫухалнӑ, мӗн пулнӑ, эпир нимӗн те пӗлмен. 80 ҫул иртсе кайрӗ. Атте хӑй пурӑннӑ чухне яланах калатчӗ, ҫав Ман атте вӑрҫӑран урасӑр та пулин ма килмен-ши вӑл? Ман умра эп ӗҫленӗ чух мана ҫеҫ пӑхса ларасчӗ ун. Эп нумай турӑм, ҫавна ҫеҫ курасчӗ, тесе питӗ кулянатчӗ хӑйӗн ашшӗ вӑрҫӑран килменнишӗн. Эпир те, тӑванӗсем, питӗ аса илсе хурлӑхлӑн шухӑшлаттӑмӑр асатте ҫинчен. Вӑл ҫуккӑ, ӑҫта выртни те паллӑ мар, ӑҫта вӑрҫӑра ҫухални те паллӑ марччӗ. Мӗн пӗчӗкрен эпир шутланӑ пирӗн кукаҫи Тихонов Григорий Тихонович вӑрҫӑра нимӗҫсемпе ҫапӑҫса вилнӗ тесе. Хӑҫан вилнисне те точно пӗлмен. Нихӑҫан та шутламан эпир вилтӑприне тупма пултаратпӑр эпир тесе. Шанӑҫ юлашкинчен вилет тесе ахальтен каламан. Григорий Тихоновӑн мӑшӑрӗпе ачисем кӗтсе илеймен хыпара чылай ҫул иртсен салтакӑн мӑнукӗсен пӗлмелле пулнӑ. Ӗҫ-пуҫ 2018-мӗш ҫулта пуҫланнӑ. Ҫак районтах ҫуралса ӳснӗ Дмитрий Алексеев вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хыпарсӑр ҫухалнӑ мӑн кукашшӗне шыранӑ май тӗлӗнмелле информаци тупнӑ. Унта 41-мӗш ҫулта Чӑваш Енрен Карели тӑрӑхне ӗҫлеме янӑ виҫӗ строительство батальонӗ ҫинчен ҫырнӑ пулнӑ. Сивӗ кӗркунне вӗсене ҫуран 800 ҫухрӑмри Ярославль хӳтӗлев чиккине ҫирӗплетме янӑ. Малалла ӗлӗкхи хутсене тӗпченӗ май Дмитрий Углич хули ҫывӑхӗнче ӗҫленӗ мӑн кукашшӗне те, унпа пӗрлех пулнӑ ытти салтаксен синкер шӑпине те палӑртма пултарнӑ. Вӗсенчен пӗри Григорий Тихонов пулнӑ. Чӑвашра вӗсем пирки халиччен нимле хыпар та пулман. Шартлама сивве пӑхмасӑр йывӑр ӗҫре выҫлӑхпа асапланса вилнӗ салтаксем патӗнче тӑванӗсем пуҫласа иртнӗ ҫул пулса курнӑ. Ун чухне паттӑрсене асӑнса вӗсен тӑванла вилтӑприйӗ ҫине палӑксем лартса хӑварнӑччӗ. Тӑприне вара асӑнмалӑх тӑван тӑрӑха илсе килнӗ. Ҫапла халӗ Григорий Тихоновӑн вилтӑприйӗ те мӑшӑрӗ ҫумне ҫитрӗ. Григорий Тихонович 43 ҫул кӑна пурӑннӑ. Ӑна ӗмӗрӗпех кӗтнӗ мӑшӑрӗ вара тӑхӑрвунна ҫитнӗ. Тихоновсем пирки ял-йышра нихҫан пӗр усал сӑмах илтмен. Ҫав киле качча пынӑ. Питӗ лайӑх ыр ҫынсем пулнӑ вӗсем. Ҫамрӑк пулнӑ, вӑрҫа кайнӑ, курман, палламан. Фото ҫинче курнӑ. Ну, тӑванӗсем пыраҫҫӗ, тӑванӗсем патне каппӑр. Питӗ шак ыррипе ҫиҫасӑнса тӑнӑ ӑна. Ҫавна пӗлеп. Питӗ ыр кӑмӑллӑ, ӗҫлекен ҫын пулнӑ. Кӳршӗ арҫынсем те ял-йышран та нихҫан та лайӑх марри илтмен. Масар ҫинче тӑванӗсене асӑнса палӑк уҫмашкӑн Тихоновсен тӗрлӗ тӑрӑха сапаланнӑ 70 ытла тӑванӗ пухӑнчӗ. Хӑшӗ-пӗри пӗр-пӗрне пуҫласа курчӗ. Сӑваплӑ ӗҫ вӗсене паллаштаракан самант пулчӗ. Паянхи кун вӑл пӗтӗм тӑвансене пӗрлештерсе тӑракан пулӑм. Мӗншӗн тесен кукаҫин тӑванӗсем хамӑр хамӑр тӑрмӑш ялне ҫеҫ качча кайман. Унӑн аппӑшӗсем икӗ аккӑшӗ Канаш районне Кивӗхпӳрте качча кайнӑ. Вӗсем килнӗ паян. Пурте-пурте. Ӑҫта пур Шупашкарта, Мускавра. Тӗлӗнмелле япала пулчӗ. Ҫакӑн пек памятник лартса пӗр-пӗринпе тӗл пулни. Масар хыҫҫӑн тӑвансем ялти шкул ҫуртӗнче пухӑнчӗҫ. Кунта вӗсем йӑх йывӑҫҫипе тата аслашшӗ-асламӑшӗсен ҫемйисемпе тӗплӗнрех паллаштаракан куравра пулчӗҫ. Пӗр-пӗринпе чуна уҫса калаҫнӑ май пирӗн телерадиокомпани Ярославль чиккине тунӑ паттӑрсене халалланӑ видеосюжетсене курчӗҫ. Ҫак тӗлӗнмелле тӗлпулӑва йӗркелеме пулӑшнӑ Дмитрий Алексеев та ҫак кун мӑн кукамӑшӗн вилтӑприйӗ ҫине ҫитсе килчӗ. Ун ҫумӗнче вӑл мӑн кукашшӗне сума суса палӑк лартнӑ. Асӑну вырӑнне вӑл Углич ҫӗрӗнчен илсе килнӗ тӑпрана сапрӗ. Сӑмах май, Иван Осипов та хӑйӗн ентешӗпе Григорий Тихоновпа пӗрле пӗр кунта вилнӗ пулнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин.